Había una vez un niño que llegó al mundo sin ver la luz. Cuando nació, el médico bajó la mirada con un suspiro helado y pronunció lo impensable: es ciego. La sala, que debería haberse llenado de alegría, se cubrió de un silencio gris. Sus padres, atrapados en sus propios miedos, no pudieron abrazarlo con amor. Lo miraban como si fuera un castigo del cielo, como si su ceguera fuera una herida en su orgullo. Lo alimentaban, sí, pero sin ternura, sin palabras dulces, sin caricias. No lo arrullaban. No lo cargaban. Y con el tiempo, comenzaron a tratarlo como si no estuviera allí. Como si no existiera. Él aprendió a callar muy pronto. Sus primeras palabras fueron susurros hacia la nada, que nadie respondía. Sus juguetes eran cosas viejas, rotas, sin color, que él exploraba con los dedos, sin saber cómo eran. La televisión sonaba lejos, pero jamás para él. No había cuentos por las noches, ni canciones al despertar. Solo el crujido de una casa fría, y pasos que no se detenían para mirarlo. Vivía dentro de una sombra constante. Lo más parecido al amor era una manta vieja que olía a lavanda, que una mujer con voz suave su tía le había dado. Ella sí lo abrazaba. Ella sí le decía: mi niño hermoso, y le besaba la frente. Pero el destino, siempre caprichoso, también la arrancó de su vida. Con lágrimas en la garganta y promesas rotas en los labios, la tía tuvo que emigrar. Volveré por ti, le susurró al oído, pero nunca regresó. A los 10 años, el niño se quedó solo. Completamente solo. Las paredes comenzaron a cerrar su mundo. Su cama se volvió un bote a la deriva. Y cada noche, lloraba bajito, abrazado a la manta, esperando que alguien notara su ausencia. Pero nadie lo hacía. Nadie lo buscaba. Nadie lo nombraba. Era un niño invisible, atrapado en un mundo sin luz y sin amor. Pasaban los días como hojas secas llevadas por el viento. El niño, sin guía ni consuelo, se sentaba en la entrada de su casa, con los pies cruzados y la cabeza baja. No sabía cómo era un árbol, ni cómo brillaba el sol, pero imaginaba que afuera debía existir algo más que esa tristeza infinita. Escuchaba risas lejanas, pasos veloces, voces que no eran para él. A veces se preguntaba si su vida era un error, si en verdad alguien lo recordaría si un día desaparecía. El hambre se le pegaba al estómago y la tristeza le pesaba en los huesos. Ya no lloraba con fuerza, solo dejaba que las lágrimas le escurrieran solas, como si llorar ya no fuera suyo, sino parte del paisaje. Fue entonces, una tarde cualquiera, que lo sintió, algo tibio, suave y tembloroso le rozó la pierna. Se sobresaltó. Su cuerpo reaccionó con miedo, pensó que era otro golpe del mundo, otro castigo. Pero no. Era un perrito. Su respiración era agitada, como quien ha corrido por su vida. Su cuerpo era pequeño, flaco, cubierto de polvo y con algunas cicatrices en la piel. El niño no podía verlo, pero lo olió, tenía ese aroma sucio de la calle, pero también algo más. Algo familiar. Algo triste. El animal no ladró. No saltó. Solo se quedó allí, a su lado, como si entendiera. El niño, desconfiado y aún herido por tantos abandonos, se apartó. No quería encariñarse con nada que pudiera irse. No soportaría otra despedida. Pero el perro regresó al día siguiente. Y al otro. Y al siguiente. Siempre callado, siempre cerca. No pedía nada. No exigía nada. Solo se sentaba a su lado, como si su única misión en el mundo fuera acompañarlo. Y poco a poco, el niño empezó a extender su mano. Al principio, temblorosa. Luego firme. Lo tocó, lo acarició, y por primera vez en mucho tiempo, sonrió, apenas. Sin saberlo, acababa de encontrar el alma más parecida a la suya, sola, rota, invisible. Con el pasar de los días, aquel perrito se convirtió en la única constante en su mundo inestable. El niño,
Aún sin poder ver, comenzó a reconocer cada paso del animal, cada jadeo, cada movimiento de su cuerpo. Lo sentía llegar antes de que tocara el suelo. Era como si su alma lo anunciara, como si entre ambos existiera un hilo invisible que los conectaba más allá de los sentidos. Le puso un nombre, Luz. Porque eso era para él, aunque jamás hubiera visto la luz. Porque con él, el mundo ya no era tan frío, tan mudo, tan vacío. Una cuerda vieja se convirtió en su guía. La ató al cuello del perrito con cuidado, con miedo de lastimarlo, pero también con la esperanza de no perderlo jamás. Y así comenzaron a salir, paso a paso, descubriendo el mundo desde el suelo, desde los sonidos, desde los olores. El perro caminaba despacio, atento, como si supiera que cargaba con un corazón frágil detrás. El niño escuchaba los autos, los pájaros, los murmullos de la calle, pero lo que más le gustaba era sentir el calor del animal tirando suavemente de la cuerda, llevándolo sin miedo. Un día pasaron frente a una panadería. El aroma del pan recién horneado le llenó los pulmones y, por primera vez, pidió una pieza. El panadero, conmovido al ver al niño con su fiel compañero, le regaló una. Se sentaron en una banqueta rota, compartiéndolo mitad y mitad. «Gracias, Luz», le dijo con la boca llena y una sonrisa sincera, que nadie había visto en años. El perro movió la cola, y por primera vez, ladró. Fue un ladrido suave, como un susurro de alegría. Ese día, el niño entendió que no estaba completamente solo. Y así, cada día era una nueva aventura. Aunque no podía ver los colores del atardecer, aprendió a reconocer la brisa cuando caía la tarde, y los sonidos de las hojas secas al pisarlas en otoño. Luz le mostraba el mundo sin palabras, sin imágenes, pero con una ternura que ningún adulto jamás le había ofrecido. Y cuando regresaban a casa, exhaustos pero felices, el niño se acostaba con el cuerpo del perrito pegado al suyo. No hablaban, no hacía falta. En esa oscuridad que antes dolía, ahora habitaba un calor que lo mantenía vivo. Cada día con Luz era un regalo silencioso, uno que el niño atesoraba sin saber cuánto le quedaba. Juntos caminaban por las mismas calles, y aunque todo parecía igual para otros, para él cada rincón tenía un nuevo sonido, un nuevo aroma. El crujido de una rama seca, el silbido de un tren lejano, el eco de sus propias pisadas guiadas por el tirón leve de la cuerda. A veces se sentaban en una plaza olvidada, donde el perro jugaba con hojas secas, y el niño escuchaba los susurros del viento como si fueran cuentos secretos del universo. Nadie más se acercaba. Eran invisibles para el mundo, sí, pero no entre ellos. Luz no le tenía lástima. No lo trataba como un niño roto. Le lamía las manos con amor, lo empujaba con el hocico para que siguiera caminando, y ladraba bajito cuando sentía peligro cerca. El niño, por su parte, comenzó a contarle todo, sus sueños, sus miedos, sus recuerdos de una tía que hablaba con dulzura, y los silencios fríos de una casa que nunca lo abrazó. A veces hablaba por horas, como si Luz pudiera responderle. Y de algún modo, lo hacía. No con palabras, sino con su presencia constante, leal, irreemplazable. Una tarde llovió. El niño y Luz no tenían a dónde ir, así que se refugiaron bajo un puente. El agua goteaba por las grietas, y el suelo era barro. El niño temblaba de frío, pero no dijo nada. Fue el perro quien se acercó y se acostó sobre él, cubriéndolo con su cuerpo mojado, dándole calor. Esa noche, mientras tiritaban juntos, el niño le susurró: «Si tú te vas, yo también me voy». Y lo dijo sin drama, sin rencor, con esa naturalidad que solo entiende quien ha perdido tanto, que ya no teme perderse a sí mismo. No tenían lujos, ni techo seguro, ni pan cada día. Pero tenían algo más fuerte que todo eso, tenían el uno al otro. Y en ese mundo pequeño, oscuro y lleno de ausencias, eso era lo más parecido al amor. Cada noche se dormían juntos, con los dedos del niño enredados en el pelaje de Luz, como si aferrarse fuera la única forma de no desaparecer. Y aunque nadie les prestaba atención, aunque eran dos almas al margen del mundo, se habían salvado mutuamente. Con el paso del tiempo,
Algo en Luz comenzó a cambiar. Ya no corría como antes. Sus patas, que solían moverse con agilidad y alegría, ahora temblaban levemente al caminar. El niño no podía verlo, pero lo sentía. Sentía que los paseos eran más cortos, que el tirón de la cuerda era más lento, más suave, como si el perro estuviera cuidándolo, pero también luchando por seguir. Al principio pensó que era un mal día, que tal vez se había lastimado. Pero con cada amanecer, Luz parecía más cansado. Como si llevar el peso del amor, de la calle, y del tiempo, le estuviera ganando. El niño no decía nada. Se aferraba a la rutina como quien se aferra a un recuerdo que no quiere soltar. Seguían saliendo, aunque el perrito se detuviera más seguido a descansar bajo la sombra. Seguían compartiendo pan duro y palabras suaves, aunque el animal apenas masticaba. Y por las noches, el niño lo abrazaba con más fuerza, con más miedo. En el silencio oscuro de su habitación vacía, escuchaba como el corazón de Luz latía más lento. Y entonces, sin que nadie lo supiera, comenzó a rezar. Sin haber aprendido cómo, sin saber a quién, pedía que no se lo llevaran. Que no lo dejaran solo. No otra vez. Un día, Luz tropezó. Cayó al suelo de pronto, con un pequeño gemido. El niño soltó un grito ahogado, corrió a su lado, temblando. Lo tocó desesperado, lo acarició, lo abrazó. El perro se levantó al final, tembloroso, y lamió la cara del niño como diciendo, «Estoy aquí». Pero algo se rompió en su interior. Ese día, el niño lloró como no lo hacía desde que su tía se fue. Lloró en silencio, mordiéndose los labios, acariciando ese cuerpito valiente que lo había protegido tanto. «No me dejes, Luz, por favor». Y el perrito, con los ojos cerrados, solo apoyó su cabeza en su pierna. Desde entonces, cada momento juntos se volvió un tesoro, y cada noche una despedida silenciosa. El niño comenzó a hablar más bajito, a mover sus manos con más ternura, como si temiera romper algo frágil. Le cantaba canciones que inventaba con palabras que solo Luz entendía. Y cuando el perrito dormía, se quedaba despierto, escuchando su respiración, contando sus latidos, como si al hacerlo pudiera retenerlo un poco más. Sabía, muy en el fondo, que algo inevitable se acercaba. Pero aún así, no lo aceptaba. No podía. Porque cuando uno ha sido invisible toda su vida, perder a quien te ve, es como morir dos veces. Esa mañana, el niño despertó con algo distinto en el pecho. No era dolor, era vacío. Un silencio diferente lo envolvía, uno más pesado, más espeso. Estiró la mano hacia su lado, como siempre, buscando el calor de Luz. Pero no lo encontró. Al principio pensó que ya se había levantado. A veces, el perrito salía un momento y regresaba enseguida. Pero el tiempo pasó. Y el silencio siguió ahí. Entonces se levantó lentamente, tanteando con las manos por el suelo, llamándolo con un hilo de voz, «Luz. ¿Dónde estás?» Nada. Ni el sonido de sus patitas. Ni su respiración. Ni su hocico rozándole la piel. Lo encontró en la esquina de la habitación, acostado, inmóvil. No lo tocó de inmediato. Se quedó de pie, temblando, con la cuerda en la mano. Esa cuerda que los había unido a un mundo que ahora parecía tan lejano. Luego se arrodilló, despacio, como si el suelo le doliera. Le acarició la cabeza, esperando que abriera los ojos. Que se estirara. Que ladrara. Pero no lo hizo. Lo abrazó. No dijo nada. Solo lo sostuvo contra su pecho como si pudiera devolverle el aliento, como si su amor pudiera hacerlo despertar. Afuera, el día comenzaba. Pero para él, todo se oscureció aún más. Las horas pasaron lentas. Nadie vino. Nadie tocó la puerta. Nadie preguntó por él. El mundo siguió girando, indiferente, como siempre. El niño no comió. No se levantó.
No habló. Solo permaneció abrazado a ese cuerpo tibio que, aunque quieto, seguía siendo su todo. Recordó cada paso, cada día, cada ladrido, cada tarde bajo la lluvia. Recordó cuando le lamió las lágrimas, cuando lo guió entre los charcos, cuando le enseñó a sentir sin ver. Y el dolor se volvió insoportable. Como si le arrancaran no solo al perro, sino también la parte de él que sabía amar, que sabía sonreír. Esa noche, no durmió. Solo cantó bajito, como lo hacía antes, acariciando su pelaje despacio, como si se despidiera en cámara lenta. Gracias por no dejarme solo, hasta hoy. Sus palabras no llevaban reproche. Solo amor. Un amor tan puro que dolía. Los días que siguieron fueron apenas sombras. El niño dejó de salir. La cuerda, que solía colgar alegre en su mano, ahora yacía en el suelo, arrugada, olvidada. Nadie notó su ausencia en las calles. Nadie preguntó por él en la panadería. Las plazas seguían llenas de risas, pero para él todo se volvió un murmullo lejano, como si viviera bajo el agua. La casa volvió a ser lo que era antes de luz, una caja hueca, sin calor, sin voces, sin alma. Solo la manta de lavanda de su tía y el rincón vacío donde solía dormirse abrazado al cuerpo tibio de su amigo. El niño hablaba poco. A veces susurraba cosas al aire, como si aún esperara que Luz le respondiera. ¿Te acuerdas de cuando nos perdimos y encontramos ese árbol enorme?, preguntaba a la nada. ¿Te acuerdas de la lluvia? Pero nadie contestaba. Y así, el silencio se convirtió en su única compañía. No era un niño como los otros. No podía correr, ni ver el cielo, ni contar las estrellas. Pero había aprendido a amar con el alma. Y cuando el alma pierde a quien ama, algo dentro se quiebra sin hacer ruido. No se nota de inmediato. Pero se siente. Como un suspiro que no termina nunca. Pronto, el niño empezó a enfermar. Era algo suave, invisible, como una niebla que se le metía por los huesos. Ya no tenía hambre. No tenía fuerza. A veces se quedaba sentado por horas sin moverse, con la cabeza apoyada en la pared, imaginando cómo sería ver el rostro de Luz. Nunca lo había visto, pero lo soñaba. Imaginaba unos ojos cálidos, unas orejas suaves, una sonrisa perruna que lo recibiera cada día. Y mientras más lo recordaba, más dolía. Porque en este mundo, cuando un niño ciego pierde lo único que le daba luz, el cuerpo lo resiente. El alma se cansa. Un día, simplemente no quiso levantarse. Se quedó acostado en su cama, abrazado a la cuerda como si aún tirara de ella. La tía, desde lejos, aún sin saber nada, soñó con él esa noche. En el sueño, el niño le sonreía, pero con una tristeza tan profunda que dolía incluso dormida. Ella no sabía que, al otro lado del mundo, ese niño que había criado con tanto amor, estaba despidiéndose en silencio. Sin rabia. Sin odio. Solo con un amor tan grande, que ya no cabía en su pequeño cuerpo cansado. Y entonces, sin decirlo, el niño soltó. Y se durmió profundamente. Esa noche, mientras el mundo dormía sin notarlo, el niño partió en silencio. Nadie lo vio cerrar los ojos. Nadie escuchó su último suspiro. Fue como si su alma se deslizara suavemente entre las sábanas, buscando algo que siempre esperó. Y entonces, ocurrió lo imposible. Por primera vez, abrió los ojos. Pero no en este mundo. Era otro lugar, uno que no dolía. Uno donde no existía el frío, ni el hambre, ni la soledad. Todo era cálido. Todo era claro. Se tocó el rostro, confundido. Y luego, lo vio. A lo lejos, corriendo hacia él, estaba Luz. El perrito venía saltando como lo hacía en los viejos días. Pero ahora no temblaba. No estaba cansado. Sus patas eran ágiles, su cola se movía con fuerza, sus ojos brillaban como soles.
El niño se llevó las manos a la boca. Lágrimas, de esas que no dolían, le resbalaban por las mejillas. Corrió. Por primera vez en su vida, corrió. Sin bastón. Sin miedo. Sin tropezar. Corrió directo a él. Y cuando al fin se encontraron, cayó de rodillas y lo abrazó con todo el amor del mundo. Lo apretó como si nunca más quisiera soltarlo. Y Luz, con su lengua traviesa, le lamió el rostro, feliz. Eternamente feliz. Ambos lloraron. Pero no de tristeza, sino de reencuentro. De alivio. De saber que, después de tanta oscuridad, al fin estaban en casa. Allí, en ese lugar donde las almas se reconocen, donde el tiempo no duele, donde la ausencia no existe. El niño miró a su alrededor, un campo infinito, cielo dorado, y en el aire, la risa de su tía llamándolo a lo lejos. No había más noche. No había más finales. Solo un amor que ahora era eterno. Se tomó de nuevo la cuerda, pero ya no para guiarlo, sino para jugar. Corrieron, rodaron, volaron. Porque allá arriba, sí, hasta los que nunca vieron, pueden volar. Y así, el niño que nació en la oscuridad, encontró su primera luz en un perrito callejero. Y su luz final, en el cielo que los volvió a reunir. Nunca más volvió a estar solo. Nunca más volvió a llorar en silencio. Porque en ese lugar, donde no hay dolor ni tiempo, dos almas rotas encontraron la eternidad abrazadas. Y donde el amor fue real, el amor nunca muere. A veces, el amor más puro no viene de palabras, ni de promesas. Viene de una presencia constante. De un corazón que late por ti, sin pedir nada a cambio. El niño no conoció el mundo como lo conocemos nosotros. Pero conoció algo que muchos jamás sienten, la fidelidad absoluta. Y aunque su historia duele, también nos enseña algo inmenso. Que incluso en la oscuridad más profunda, una sola alma fiel puede convertirse en faro. Y que el amor verdadero no necesita luz. Solo necesita quedarse.